Ini dia dikasih apa dek? Jagung manis ya. Ini dia diaduk-aduk ya adonannya, tapi dia cair ya adonannya. Ini buat hidung. Nah, ini kita dimasak. Nggak ngerti gua Nanti dia agak mengeras sedikit ya. Jadi kita nanti di bambu saja makannya. Kita aduk-aduk, kita diratain dulu. Enak kali. Terus dia rasanya ada pedas-pedas manis gitu. Enak juga sih. Dia lengket di gigi. Silakan. Nanti bikinnya 100 tusuk ya. Ada ya. Hilang. Gimana? Mau nggak? Anting. Enak. Mantap. Sip. Agak-agak pedas-pedas manis gitu ya.